Mui ya ratehang wa Sotho Programs ya o amohela hang hape ga sonye o tlileng ya ka jeno mo ge tlotla ge dula maotong a mona Jesu ho utlwa mantswe a molemo wa bokamoso ba rona bo sa feleng. Mui ya ratehang dumelle hle ke o amohele ha ke mo fela ka jeno empa se ke kgutla ke na le ena moholo Togo Mokhina ke a dumela o tla bitsa hantle mabitso ana ha kena a re dumedisa mona ka gola a thakgola thego ya hae mme mo ya ratehang le ka go ke re fela ke re ke lebohe Ntate moholo Modifi Ntate kwantla Mofokeng hle ga o leboa hle phoka ka gaso eno eo o go fileng yona ge leboa le wena Mokwena Ntate Thapelo Tete ka thuto ya bana mme nna ya o dumedisang ke yana Seiswa Mokuditi setlolo sa mona moholo Mpholle ke motlong ka seboko nkwena ya tshwena bona ke tlou ke phofolo e kgolo mme ga o dumedisa tsatsi la ka jeno mme re togo ke kopa hle Ntate o ko dumedise ba buile batho a sedi ba ratehang ba Sotho Programs ka jeno. Dikgomo tjhaba sa ntate kgotsong hape le sabateng sena se halalang bra Modimo a letse hantle mme ke leba ho menahane re be ke bitsitswa hape lethathamong lena la le dithero tsena tsa bana beso ba fedisang molaetsa wa Modimo ho lefatshe le ditjhaba tsohle tse teng kwano kana leng ena gabane Re lebile a holo hle Ntate mme mo ya ratehang he wa tseba he ka mehla kgetho gore re fumana Facebookung le hona YouTube mme ha ona le ditaba tseo ka rata go di ngola o ka di ngola hana mona matlapeng a gona ka go fapana mme re tla di bala pele thego ena e fela monana mme mo hloka ge gabe re tla ga ba mo ya ratehang ho se tshabo se letho mme le ha bona dikopo tse kgethile tsa thapelo mohlomong wa thapelo e kgethile o ka kopang ge etse bakeng sa hao ge teng ho ya masegeo mo ya ratehang mme mo ya ratehang ka o tshwalo hle ke kopa hore ke thapelo e qalang ge ntano ho tswela pele ka thego ka jeno. Ntate Modimo ya matla ohle ga o leboa ra dikileng hang hape ka jeno ka poloko le tshegetso go fina tagwana go tloa ra dikileng ge go bana Ntate bosigo fitela Ntate Modimo Ntate go thusitse hang hape ra dikileng go tsosa bo go Ntate ngwana mme a o fa monyetla ra dikileng go rate ge tloa ge ema segeo Ntate ra dikileng bakeng sa Ntate ge ga boteng ba tatagwana ka jeno me wa hala ra dikileng ga o mohlanka wa tatagwana ka jeno a tata a go a bohe wa lehodimo mme ate ba re khaso ya ga jona tatagwana mme ra dikileng ge isia matleng a matsongo ha Ntate Modimo ona gore tatagwana o e tshetsa Ntate Modimo ona o fihla ke telo mandate ba le mmu ya Sotho Programs mme ba go thusa bohle ate go kwantswa tatagwana mme re tatagwana go pate go thusa bohle go ate ge itlhophele go tla ka sa o bea Ntate Modimo wa tatagwana ke yona go ya molemo wa bona tatagwana gore e tle ga Kriste a tsana tehle a tla ge nkele mmoho go ya lehodimo Ntate Modimo tse ga re kopa ka Kriste tla ga o finya khale wa Ntate amen amen ana de do ke kopa hle ke o fa dithapo Ntate tsala pele ka mo moya mo kana Modimo tla ola ka teng Ntate mme e tla ga ha re fihla ka tolomane ke tla ba le gutla hape Ntate hle yo ge ntala o thetha ga so ya ka jeno bona Modimo a bele wena ke a leboa tsala pele Ntate haila le Ntate Mokwelete phutho ya morena Modimo ya mahodimong haibo ha le dumediso sengwana ke nna Togo Mokhina Ntate Mokwelete o ntlhalositse ke moholo mane kerekeng ya Fixberege kerekeng eno ena ya Masala sehloho sa kasheko lenana thutong ena e re tla e qala e nang le ditaba tse ngata tseo di hlokang mokreste ka mong le modumedi ka mong hore a tibise maikutlo a phamise hloho ya hae a phamise phatla ya hae a tadime lehodimo moo ditaba tsena di tswang teng hobane rona bana ba batho re ba sitwang re ba etsa dibe mme ha motho a re shebile o ka le sheba ka re hantle empa re le mafumi mme re hloka Modimo ka boyena ka madi a hae hore a tla nna tswele pele hore hlatswa fihlela Kriste a tlile ka maru a hae haufinyana bana ba yeso jwalo ka ha Ntate Leteta ile a bua ha bua paleng ya bana ka pantsa ruta bana o ile a qotsa ditaba tse monate tseo e leng tsa nalane ya kerekeng ena ya Masala hore na ile a thewaneng mabaka ile a feng maemo ile a feng hore e thewe mme ha o tadimisisa o a fumana hore ka lemo tseno tsa bo 1818 bo 1819 o 1820 go la ba le monna ile nka qeto ya go iphe nako ya go bala Bibele
e hlokang hore motho ka mong a be le yona. Ena nako eo re itingwang hore re be le yona, hore re ba lentswe la Modimo, re utlwa Modimo ha o bua le rona, re utlwa ha Modimo a re sisinya botebong ba dipelo tsa rona, botebong ba menahano ya rona, a re beha pela hae hore re tle re ikutlwe re le bana ba hae, mme re atumele pela hae maemo a dumela kapa a sa dumele. Ke ka hoo seng honana re kopanang hape tafoleng yonena ya bohobe bo tshwantseng re bo je mmoho ha re bo robelwa tswe ke lehodimo, mme o romella moetsa dibi mofokodi ya nna, mme ke tshwana le lona ha ke re ha re atumele mmoho re utlwe Modimo ha o bua le rona. Bukeng ke ya Exoda ke mo re taba tsa rona di tla dulang teng, mme ke moo re tla dulang ka ho tsepama temaneng ya 21 le ya 22. Exoda kgaolo ke ya 13, temana ke ya 21, temana le ya 20 di le pedi jwalo ka ho latellana, re tla di bala. Ne nka rata ho bala kgaolo eno kaofela ha yona, e tle re ha ke le ballana kapa ke le phetela nalane ya teng, le be le utlwisisa le ba le tsebo ya hore tsena tsohle tse re buang ka tsona ke tseo lefatshe di ileng tsa la di tseba, ke tseo lefatshe di ileng tsa di lemoha, ke tseo lefatshe di ileng la di tseba kapo la di bona, empa ba kgetha tsela tsa bona tse leng ba di tshepa ba dumela ho tsona ho fihlela kajeno. Batho ba heso le phutheho e kgabane le bana ba Modimo hohle lefatshe ka bophara, jwalo ka ha ke bolellwa hore ba teng ba le shebileng ba le kanaleng yane ya Facebook, ba ba le kanaleng enana ya YouTube. Ntle le bona ho na le ba rona ba re shebileng dinaha di fapane ka ho fapana tsona, le bo Australia re na le bana ba rona mono, bo Asia re na le bana ba rona mono ba re shebileng ba le hona teng, Afrika ka ho phatalla, Afrika Borwa nka e siya jwang moo re phelang teng. Dinaha tsena kaofela tse re buang ka tsona tse sa di bitsang, ba teng bana ba rona ba shebileng taba tsena, ba re le mmoho le bona tafoleng ena, re ya ba mema ba re se mmoho le bona hore re tlo ja mmoho, e tla re qeta ho ja mmoho, e tla re iphumula, re shebahale re le bana ba motho a le mong ka kutlwisiso e le nngwe bohle. Ke tseo rona buka ke ya Exoda kgaolo ke ya 13, temana re bala fela 21 le 22, mme a re fumane re phetla dibibeleng tsa rona. Yona ha o e fumane ngwaneso e baleha ka temana ya ka tsela ya mofuta o tjena. 13 verse 21 and 22. Ke tla nne ke kgutlele ho ditemana tse ding tse etellang temana tsena tse pedi tsena pele, empa mo mokota ba rona o dutseng teng ke temaneng tsena tse pedi. Jehova o ne ba etelletse pele ka tupallo ya leru motshehare ho ba bontsha tsela ke ya pele. Lebaka la tupallo ya leru ko etella setjhaba sa hae pele ho se bontsha tsela, hore ba tsamaye motshehare le bosiu. Ya bobedi, ka mantswe a mang tupallo ya leru e ne le teng bosiu, e ne le teng motshehare. Mme ha o bala verse 22 e re tupallo ya leru e ne e sa suthi ka pele ho setjhaba motshehare le ha e le tupallo ya mollo bosiu. Mme ntlha tsena tse pedi tsena ke batla re tlo bua ka tsona, empa pele re ka toballa kapa re teba ka tsona ho ya pele, batho ba heso ke rata hore ke re bue mantswe ke yana ao a leng monate ho nna le ho wena. Ha o bala Exodus o qala morao tswa kgaolo ya 12 o theoha ka tsona jwalo kgaolo tseno, ke moo o bonang Modimo a itshenola ho batho ba sa tsebeng ka yena. Setjhaba sa Israele se nkuwe kaofela sona se isitswe kgolehong lefatsheng la Egepeta. O ka utlwisisa ha ba tloha Israele, ba tloha naheng ya bona ya Israele e leng naheng tsane tsa Asia, ba tla Afrika mane hodimo mane moo thweng ke Egepeta, ba tshwarwa teng ba etsuwa makgoba. O ka utlwisisa ha motho ya mosweu a lebala le phatsimang a tloha moo phodileng a tla moo ho batang teng, a tla mona moo tjhesang a tswa moo batang. Ha a fihla mona moo tjhesang mona ebe o tlo ba le kgoba a tlameha a sebetse tlasa letsatsi le tjhesang la Afrika. Egepeta ke lehwatata, mme a fihla ho lona o fihla mona le maka seo reng ha a fihla ka ho sona ha kgone ho apara diphahlo tsa hae, hobane o tlwaetse ho apara diphahlo tseo a tlwaetseng ho di apara hobane ho bata matswang teng. Hopola batho ba le mo ba tswang teng ba apere diphahlo tse telele tse fihlang di kwela maoto a bona, mme kgetlo nna ba tlameha apara diaparo tse ntshang mmele ya bona ka ntle, ka lebaka la hobane jwalo ho a tjhesa mona mo ba leng teng.
bona ngwaneso ya ratang mo leng teng, mamedi ya ka ya kgabane, mmu ya kgabane ya kgatliswang ke pelo ya Modimo, ya o file monyetla gore wa mamela ka sheko lena. Batho bana ba fitla kwano Afrika mane Egepeta, puo ya bona le ya ba Egepeta ne sa kopane, empa ba tlameha gore ba etse sebaka mo ba dulang teng. Se ne se bitswa ke Gorsheni, ka sekgotho ke Goshen. Mme ngwana bona ba dula teng, ba ne ba phela e le mofuta ona o tswang Israel kapa wa mafuta ma Israele, e le mofuta wa Maheberu o nong o tseba Modimo o le mong fela ka monwana, Modimo o entseng mahodimo le mafatshe, e seng Modimo ene bana ba Egepeta bana le yena ba Egepeta bana le medingwana e fetang 1,000. Ela hloko, setjhaba sa Modimo se tswa ditjhabeng kapa se tswa setjhabeng se sa tsebeng ka Modimo wa sona, se tseba medimo e meng ntle le Modimo ona e ba dumelang ho ona. Ela hloko ntha pele ke le batlang re bue ka yona. Ha dintho ntse di etsahala, Modimo a leka ho buisana le bona, o se ka wa lebala gore montsane tse ka ha go kgaolonyana le 12 le kgaolo ya bo 5 ke mo Josefa a buang le tshaba sa Israela ba bolelang le bana babo a go bona ke kopa mohlang Modimo o le etelang, mohlang Modimo a tlang ho rona ho tlo le holla mona lefatshe lena la ba ditjhaba, lefatshe lena la Egepeta, lefatshe lena leo le tshwerweng ho lona le le ba kgoba ho lona. Mohlang le tsamayang le skebela siya masapo aka, le nke masapo aka mohlang Modimo le hopotseng, mohlang Modimo isa lefatsheng la pallo leo a leng a le tshepisa bo ntata rona, le skebela le ba masapo aka, le a nke le ka ona lefatsheng leo Modimo a le tshepiseng bo ntata rona teng. Lefatshe leo ka lona re tsebang hantle Modimo a re tshepisana o itse ke lefatshe leo re tla jang mahe, mo re tla jang dinotshi kapa le mahe a dinotshi, re jwa lebese, mme ha ona letho le kollang bo, ho tlo ba kollang mahe, lebese le mahe a dinotshi. A lefatshe le ne se ka le bonwa ke ngwana motho leo Josefa na qala ho utlwa ka lona le bolela ke batswadi ba hae le baholo ba hae, mme le yena a soka le bona, a ile ba ngakena mobung a soka a le bona. Mme yena monene re buang ka yena Josefa o ntsa tile a eme mantsweng ana a reng le ha o ka ba etsela dintho ka mofuta a tsona, ebe Jesu ha natla le topollo ha e natla ka nako eo nna ke ntseng ke phela, ke tsa tlia ke eme mantsweng a re le mohlang le tswang kgolehong ena le iswang pholohong le a fumanang topollo ene re tshepisitsweng kgale, ke sa eme ke re jwalo ka ngwana wa Modimo ya tshepisitsweng hore la nka ba ka lefatsheng leo ke tshwereng ho lona e lefatshe la Egepeta, ntumelle hore tle re le mohlang le nka tsamaya mona ha nka swella mona masapo aka le skebe la siya mona lefatsheng lena, la le ka ba la ntsepela mona mohlang le tsamayang kapa le utlwang hore le tla hollwa mona lefatsheng lena, le ntsepolle le ntshe masapo aka le a phuthe la kene ka ga whatever le tla kenya ka ga ona, le le nna lefatsheng leo Modimo a le tshepiseng ba ntata rona le baholo ba rona. Ngwaneso ya ratehang, ha o sheba ditaba tsena kaofela, hona le ntho e ke batlang re qale ho yona. Modimo wa ka ha bua mona ditemane tsela ka fa kapa dikgaolong tsela ka fa ntse di bala tsela latelana kaofela, kgaolo ya 12, kgaolo ya 1 ho fihlela kgaolo ya 16, hona mo Modimo a ntsa re ha ba le botsa le ba bolella hore Modimo o itse. Mme pele ke bua mantswe ana kapa ke hlakisa mantswe a dikgaolong tsena kaofela tsa ntse a bua, hona le mantswe a ileng a bua ho Moshe ha na mo fa ditaelo, o re ho yena o bolelle Aaron hore ka shekulela wena ke lo o etsa Modimo ho Faro, mme wena ha o ba Modimo o twa setulong sa boprista le boprofeta, wena Aaron o tla dula setulong sa boprofeta. What a promotion! Ena ke phamiso ya mofuta eo lefatha le o tadima le ntadima ha le bone letho le molemo le ka tswang ho wena, mme Modimo o bona sohle ho wena, mme o tseba le bokamoso ba hao, o tseba le bokamoso ba bana ba hao. Ke ka ho Modimo wa rona ngotse bukeng yane ya Jeremia a reng ke tseba mehopolo eo ke nang le yona bakeng sa hao, mme ke mehopolo e metle. Ka shekolelana Moshe ne le a baleya Egepeta ka morara bolae a ba bolae,
o gutla mona na bolelwa gore o gutlela ona Egepeta mole o lo lokolla setšhaba sa ka sa Israele. Ha fitla mane modimo o fa ditaelo ha fitla Egepeta gore go tloa ka sheko lenana o lo nka setulo sa bomodimo ha o tadimane le Faro. Ka mantswe a mang Faro ke Satane e nyane gobana le motho ya molaolang ka morao e leng diabolosi ya moholo yeo a la theoa lehodimong, yeo a ntsana le matla a ntsana le kganya ya na ntse a e sebedisa le lehodimong. O re ha o fitla ho yena wena o tla ba modimo ha o tadimane le yena. Ka mantswe a mang o lo nka setulo sa ka ha o tadimane le yena, mme Arone moholwane ya hao yena e tla ba fela moprofeta. Ba fuwe ditaelo le dikotlo tse 10 ba di latela kaofela ha tsona setjhaba sa Israele se ntse se bona se le kgorshene hore na modimo o sebetsa ka tsela mofuta ofe. Ho makatsang gore dikotlo tsena kaofela ha ne di etsahala, di ne di etsahala Egepeta ka ga naga ya Egepeta, empa bakane sena se kgutlwaneng sena sa kgorshene ho no sena letho ne di etsahala. Wena o bua ka ditsia ne di sa ba utlwe ka letho, o bua ka dihoho le dinkankana ne di sa ba etse letho, empa ha ne di tlala ka hara diterata, ka hara matlo a borena, ka hara dijarete tsa batho ba Egepeta, ka hara dijarete tsa bana ba Israele, ka hara kgorshene ho no sena letho. Bophelo ne bo tlwaelehile. Ha metsi a bona a didiba tsa bona le dipompo tse ba iketseditseng tsona ka hara majarete a bona di tswa madi kapa di kolla madi, empa ka hara kgorshene moo modimo a kgethileng tjhaba sa hae a dula le sona teng, metsi ne ntse le metsi, ho no sena mohla metsi a fetohileng madi teng, e ne ntse le modimo. Boholo ba modimo ke bo sa feleng. Haebe ha utlwisisi mona he hore mohau wa hae ke o sa feleng modimo ona, o la nna bontsha mohau hore ha ba nwa metsi ba nwa madi mane Egepeta ka hara kgorshene sebakeng sa batho bana ba Israele, ona ba nwa metsi. Hopola pele dintho tsena kaofela di etsahala, ha tsohle se di fihlile tsebeng tsa Faro re modimo o rerile ho ntsha setjhaba sa Israele matsohong a hao, ho so holla matsohong a hao, o se isa lefatshe leo yena ikgethetse lona lefatshe la Kanana. Ho thwe Faro a tjhentjha meralo, a fana ka dikoto, a etsa mosebetsi o be double, o be habedi o ha 10 ho feta ka mokgwa le ba sebetsa ka teng. Mosebetsi wa bona le ho duba seretse le ho etsa ditene. Ela hloko Egepeta ke mo entsweng stene teng, mme ha be Egepeta ela etsa stene, mme bana ba Israele bana ba phela ka etsa stene. Ha be ba tlwaetse etsa dikete tse 10 ka letsatsi tsa ditene, ya baneng Faro re ke batla dikete tse 50,000, 50,000 ya ditene ka letsatsi. Ka mantswe a bang ya ba morwalo wa bona o etsa ditene wa phaellana, mosebetsi wa phaellana, ya ba jwale joko ya imela ho dula bana ba Israele. Mme modimo a bona hore ena ke nako ya re ke iponahatse, ke itotobatsa hore bane ke modimo tjhabeng sena sa haka. Ho thwe ka nako tse ding ha bana tse ding tsa dibuka tse ngotsweng ke batho ba bang le dingwe tse ding tse ke di ratang di re ka nako ngwe ne re ha ne ba bua taba tsenana ba lla ba re e ka modimo ha ba utlwi, ebe e mongwe wa bona o tla re o ske wa lebala hore pholoho ya rona, tokoloho ya rona, our own freedom e haufinyana. Mme ha ebe le haufinyana re tlameha re hule ka thata ho feta nako tse fetileng. Ne ntse re sebetsa re ho monate nako tse sebile re tlwaela tsela e re etsang dintho ka ona, mme dintho di fetohile kgetlong lena. Re tlameha re hule ka thata, mme ba hula ka thata e le ka nnete. O ka utlwisisa ha o tlatse o kena ka 5 hoseng ho thwe o tla kena ka 4, o robale hora tse 2 fela o tsoswe, mme ha o tsoswa monate, o tsoswa ka sephadi, o tsoswa ka phale ka thupa, o tsoswa ka phafa ho rutsa o lo sebetsa. Mme gona se ntse le re khanolotse o monate hore nana jwang. Mme ha ntse ba latebala tse dikgalo tsena ntse a tubela ka tsona, ke rata mona mo thweng ho shwa matsibulo teng. Ho na mo modimo a buang a re batsibulo a bana ba Israele, matsibulo a bana ba Israele, ho sa kgathaletse hore na ke a diphoofolo, hore na ke a batho, o re ha fela e le matsibulo a matona ke aka. O le tsibulo mo leng teng, o ka nna se be le tsibulo mading nameng, ebe o le tsibulo moyeng. Mme modimo re o waka, mme matsibulo ana kaofela ha na bua moshe o go jwetse tjhaba sa Israele hore nna ke le modimo wa bona. Ke re kaofela matsibulo a diphoofolo, matsibulo kaofela a bana le a leng a batho ba phelang ke a ka o tloa ka sheko lena. Ile ga ha o fihluwa qetellong kotlong ya 10
e leng ya ho qetela e ne tlisa topollo ya setjhaba sa Israele ho ba Egepeta ho Faro e la ba ho shwa ha matsibulo a ba Egepeta. Ha Modimo ana ikgethela ona o buile pele dikgaolong tse qalang ha fihla mona hore ho ye mong le ye mong e leng Moisraele ya dulang ka hara naha ya Egepeta, hobane ba ne ba se ba tlwaetse naha ya Egepeta, ba natefetswe ke bophelo ba Egepeta, ba se ba kopana le maphelo le bophelo le tjhaba sena sa Egepeta. Ba ne ba se ba dula le bona, ba dula dinaheng tse di ding le bona, ba dula ka hara ditoropo le diterata di ding le bona, mme ba ne ba arolelana di-site kapo ditsha le bona. E mong a ka next ebe mo Egepeta, next kapa moahisane wa hae e be le Mojuda kapo Moisraele. Qetelong ya letsatsi ho la tlameha ho hlahe phapang pakeng tsa mo Egepeta le Moisraele, pakeng tsa mo Egepeta le Mojuda kapa pakeng tsa Moheberu le mo Egepeta. Bona o mamele na ngwana mme mo mametseng le hona teng. Ya ba Modimo fana ka taelo ho hlajuwe diphoofolo tse leng dikonyana kapa diputsanyana tse senang sekodi, tse neng di emetse Kriste Jesu, hore kaofela madi a tsona a tle a fafatswe dikosineng tsa mamati a bona. Ba ile ba fela ba mamela taelo ena, empa e bohlokwa ho di fitsa ke batlang ho itsebe kasheko. Ba Egepeta ba ileng ba kgahlwa ke ho bona bana ba Israele ba etsa taba ena ya hore ba ja Paseka ka tsela e ba laetsweng ka yona, ba nka diphoofolo tse tsweng ba dinke, le bona ba ile ba qopitsa, ba ileng ba qopitsa, ba tshela dikosing tsa bona, le bona ba bolaya dikonyana tse senang sekodi kapa diputsanyana. Ya ba bona ha ba qeta ho fafatsa madi a bona dikosing tsa bona, ha lenyeloi le senang kgotso kapa la lenyeloi la lehodimo le tautu ke lenyeloi la lefu le bolaya matsibulo, le bolaya bana ba ma Egepeta. Ya ba le bona ka baka la bana ba ile ba mamela, ba utlwa ba etsa, ya ba pholoha mmoho le bana ba bona. E ele hloko ntlha eo, o nke o ikenye ka hara pokotho kapa ka hara envelope, o e behe. Re tlo bua ka yona hobane qetello ya ditaba tse buang ka tsona ke ho bontsha mohau wa Modimo ho motho yohle ya utlwang. Hobane mohau wa Modimo ke o moholo ho feta ka mokgwa ka utlwisang ka teng. Ke o mokakang, hobane ho batho ba bangata ha ba tsotelle, ba phela fela ba sa tsotelle letho. Kante mohau wa Modimo ke wa bohle ba utlwang Modimo ha fana ka ditaelo. Rena Modimo a re etse hantle ha ntse re tswela pele utlwa taba tsena. Jwale ke batla re tleng haufinyana le taba tsena tse buang ka tsona kasheko metsotsong e ke ineuweng. Ela hloko ngwaneso hore ha dintho tsena kaofela di etseha, di ntse di etsahala, ho lokisetswa leeto le taba teng ka pele. Ya ba neng ba etsa taba tsena kaofela, mme ya ba bosibu la fihla lenyeloi la ba qeta kaofela matsibulo. Ya ba neng Faro le ha ntse thatafatsa pelo, ke rata lentswe la Modimo le re Modimo hore ke nna ya thatafaditseng pelo ya Faro, mohlo o ska ba nyahama, o tswele pele ho etsa se ko laetseng sona. Ke ba bakae hara rona bana ba Modimo, bao Modimo a ba tshepisileng kapa ba tshepetseng mosebetsi wa hae, mme be ra nyahama. Re nka ditulo tse ka morao, ebe ne re dula ra shebella, ebe re bona lefatshe le le boemong bona bo leng ho bona. Ho shwele batho ba bakae, matsibulo ke a makae tumelong a shweleng ka lebaka fela la hobane lenyeloi la lefu le fihlile. Ke batho ba bakae ba utlwang lentswe la Modimo ha Modimo o bua, o meketsa hore elang hloko hore ke hauhela ba atlang fela le ho tla bonabelo ba maoto wa ka, ba utlwang ha ke bua, ba utlwang ha ke meketsa, ba mamelang ditaelo tsa ka, ba tshabang nna ke le Modimo wa bona, ba mamelang melao yohle eo ke e beileng hore lefatshe le hlokomele. Batho lefatshe le re phelang ho lona ho betere re ba tshabe motho hona re ba tshabe Modimo. Ke a pheta, batho ba kampa ba kgetha ho tshaba motho hona le hore ba tshabe Modimo. Monna e mong ha bua o re ha quote tse ding tsa dibuka tsa dingotseng o re hona le batho be reng ha ba re tadima ba re etsa medimo, empa re le batho lefatshe le re phelang ho lona hona le batho bao ba nkuang e le dikgoku tumelong kapa le dikgoku mona ntweng ya dipolotiki. Re ya dikgethong mona South Africa haufinyana ka di-1. Ha hona motho ya sa etsebeng taba eo. Dinaha tsohle tse ding kaofela tse teng Afrika mona di le tsa ka tsa dikgethong.
bo Mozambique bo Zambia ba tswa dikgethong ha ba tswa dikgethong kaofela ha bo ba ne ba sa tsebe hona ditlaborao tsa teng ke difeng empa ba ne ba beile tshepo ya bona hodima motho ha ona mohla motho a kila ba tshepo ya hae kaofela tseng hodima Modimo. Corona ena na e bellwa ka thoko le menyabuketso ya teng re level 1 hona jwale ya yona mona Afrika Borwa hobane hona le seo se shejuweng ke batho ba nama le madi wa o reng ha bua le nna a ke ta fana molaetsa le taelo ena hore ke tlameha ke fana ka thero ka sekolena o re ho nna hore na wa lemoha hore diphutheho tsona di ntse di na le melao e thata hodima tsona ha re a tlameha ho kopana ka bongata empa ditabene di buletswe ka hohle dikopano tseo Modimo a tholetswang a phamisang ho tsona di theotswe matla di tlamme re kwalletswe hore re se ke ba bolokoloha ntse re le kgolehong bana ba Modimo hore sene re tlo tswa neng hobane tshepiso ya Modimo e re Mohau wa ka ko sa feleng ho bohle ba dumelang ho nna ha batho bohle ba dumelang ho Modimo ba kgolwang ho Modimo ba ya ka ditaelo tsa Modimo mme Modimo a ba hweletsa ho nna ke tla utlwa sello sa bona mme ke tla fodisa lefatshe la bona. Batho ba iso la o le jwang nna le wena re na le bopaki ba gore lefatshe le re phelang ho lona mathata a teng a entswe ke ngwana motho le egepeta ka tsela e tshwanang Modimo le tshwantse a iponahatsa ho setjhaba sohle mmoho le bana ba Israele hore le ha o le jwalo Faro tshwantse a tise hlooho a ngange pelo hlo ya hae be le ngeta hore a ska utlwa ha Modimo bua le ha ntse a bona dintho di etsahala o no sena le mo re nteke ho yena le kasheko lefatshe le re phelang ho lona kaofela lefatshe le tla o jwetsa hore ho tla level mamang mme corona e se le level e le stage le pele re fihla ho tsona sentse re jwetsuwa hona ke bopaki ba go tla Christ Jesu ho haufinyana mme Mohau wa Modimo o tla dula fela ho batho bohle ba dumelang ho Modimo ho wena le ho nna go tshwanetse re tsebe ho tloa ka shekolena hore Modimo e re phelang ho yena e re dumelang ho yena ke Modimo o sa changing ke Modimo o sa fetoheng ho nna le wena hore na ka shekolena maemo a rona ke a reng eng ha re tla ho Modimo ena e re mo rapela e re dumelang ho yena mme ba bang ba sa dumele ho yena mme ba re hlahisetsa bohloko ba re hatella hona le pinang pile pasale mengwe ke ratang e leng pina e leng thoko ho nna e reng bana ba Israele le bana ba Juda ha ba le lefatsheng leo le ba tshwereng teng e le ba le kgolehong e be neng ba kupua ke batubi ba bona hore re bineleng dipina tsa lona tsa Sion a ke le re bineleng tsona ke re utlwa molodi wa Modimo ha rona ha le binela Modimo wa lona le reng e be neng ha ba khutla bona ba araba ba re re ka rorisa jwang le ho phamisa Modimo wa rona lefatsheng lena la ba ditjhaba bakeng sa re phamisa mantsogo le bakeng sa Modimo wa rona le tlotla le re soma re bakeng sa lona le batubi ba rona le re tlotlisa Modimo wa rona jwang hobane re le lefatsheng la batubi ba rona leo re leng kgolehong ho lona re rorisa Modimo jwang lefatshe le etsa bonnete ba ga go rorisa Modimo ona jwang ha re kgone ho tlotsa Modimo ho hang ha rena monyetla re tlameha ho dula ka re dikreke ho fihlela stage 1 ka dinako tse ding re kwalletswe ka ga malapa a rona le bana ba rona le bana ba rona le ba aisane se bile re tshabana rona ka borona ka baka la ba re tshwantse be le re a bona hore e mong le e mong o sanitize me ya rona e kgone ho sanitizer ho Christ Jesu ha re kgone ho ya diphutheng go lo sanitizer me ya rona hobane Modimo ya re mo rapelang re a thijela hore re phela hae oi thaba sa Modimo tsohang boroko bo ke leng ho bona hobane lefatshe dikgwebo di mabenkela phaming a etsa dishopo tsa bana dikgwebo tsa bana di ntse di tswela pele empa kgwebo ye tisang le ho fepa meya ya rona e kwetswe ha ona taba mohlanka e mong a mong wa sethoki wa seroki ha ithoka ngola pina o ipitsa mantswe a reng a re wa ntataiza
se feleng sa ba Kreste ba putlo ya Sabata ba ke sefela number 33 e re wa ntsamaisa mme pina na ke bina ka mehla ke bala mantswe a teng khopola mme mong a neng a le teng ya neng a robetse ne ke bua ka ena le kana go fetileng mme Makgatebe Violet o na e rata ka pelo hae penena bana beso mantswe a pina na a re wa ntsamaisa ho hotle o nthomella matshidiso ha ke sebena re shwelletswe ha kae ka makgetlo a makae re pata ba bang ba pata ba sa tswa pata ba ka sa tswa ka bobedi ba bang ba ka sa tswa ka boraro ka lebaka la corona ena ka rala paleleleng nkutlwa ngwaneso o re o nthomella matshidiso hobane o ntsamaisa ho hotle o re seo ke se etsang hohle hae tsoho la hae la nkgula la modimo e se la mang kapa mang mme lefatshe le etsa bonnete ba hore re tloha pela modimo re emella hodimo hola le modimo re be re lebale le ho etsa thapelo ntho ba e tsebang kapa e ba sa e kwaleng ke di-television tse teng ka pela matlo a rona ke di-phone tse matsong a rona tsena tse re di sebedisang ka jeko ba ke sa be ra buisanang ka sekolena hore e be le ntsohle tse etsahalang tlasa letsatsi di laolwa ke technology ebe technology e etsa hore se ka batla re ya putlong ya modimo kapa re kopana ntlong ya modimo re lo bua ka lentswe la modimo re fepane me ya rona re tshejane botjha mme tswe re tsebang gore re tla tshejana ka bonyenyana ba re leng bona mafung kapa ka ga dikreke ka ga diphutheo tse re yang ho tsona mme qetelong ya dintho tsohle modimo wa rona re a mo lebala o re ha pina ha fika manene chorus gore oh ho yena ka sebele wa ntataisa ka letsogo ke yena Jesu ya nkgulang ke tla mo sala morao seo lefatshe se le se etsang kore re tlowe pela modimo lehloyo le teng hona jwale borra bo teng bomenemene bo teng le tsela eo re hloyaneng ka yona tsela re hatlamelanang ka yona re tadimana re rerelana borra ha re lakatse ho bona batho ba bang ba atleha bophelong ka baka la hobane lefatshe le kenya ka hare molao wa tla o tla etsa go rata ka o sa rate o ye kerekeng ka letsatsi le sa ratweng ke wena ka letsatsi le sa kgethwang ke modimo le ha o le jwang wa tshwana hobane ha o bala tebane le ke balang yana ke tsa e bala ya Exodus chapter 13 verse 21 o re busi e ne ba topollo ya mollo bona tebane na ha e tla mane re ha hona mohlang le hulenana le ne le ba ka morao ka dinako tsohle e ne le ba ka pele e ne le yena moetapele wa setjhaba sena o re ke tla o sala morao Mohau wa modimo ko sa feleng batho ba heso la o ka ba hlokahalla koreneng ye e re laolwang e ka reng re bashanyana le bananyana ba leng ka tlasa taolo e senang ya batswadi ba rona malapa a rona a fetohile masupi re le teng ka ga ona re fetohile batho ba hlokang dikelello ka lebaka la hobane lefatshe le laola batswadi ba rona le ha re laola jwalo ka re le batswadi ba neng ba rona le laola bana ba rona e ka re ha re teng ebile ha ka ra tswa re le teng bona batho bano ba laola bana ba rona le malapa a rona le rona ka bo rona jwalo ka re bana ho monna e mongwe wa bua sekgore re ka re na le di-puppet masters tse re bapadisang ka nako batla ba bapadise ka yona ha ba re phamisa letsoho wa le phamisa ha ba re le theola wa le theola ha ba re dule fatshe o dule fatshe le mesebetsing ya rona ho na le batho ba thweng ba sebeletse ba le malapeng a bona hey tsoang borokong bona bo le robetseng ho ona lefatshe le a fela mme Mohau wa modimo ka ha ko sa feleng ka sheko lena o buleile bakeng sa ka le wena hore re atumele mohaung ona re dule fatshe maotong a mohaung ona hore tle re ha lefatshe la le fela re be re na le matla e re a fumaneng ho tswa mohau ona wa modimo e o hlokang hore a re etelle pele hoba ha sa re etelle pele tla be re etellwa ke mang ha e se Satane ka boyena mme lefatshe le senang modimo mme boetapele bo senang modimo bo na le mang ha e se Satane ela hloko hore tla re lefatshe le ha le fela e tla ha lefatshe la ka bofela ha lona e tla ha le fika sebakeng seo ka lona le tloang le tadimana le wena le ho botsa dipotso ema ka sebete hore ya ntataisang o nhula ka letsoho la hae
hobane Mohau wa hae o ntekane. Haeba o batla ho lwana o lekane, to tshware sa ka seatla, re hulane, re sale eno a re tsamaelang ka pele, ya re etellang pele ka topallano, e re kobolelle ntho e etsahetseng. Ditjhaba tseo tjhaba sa Israele di ne di feta ka hara tsona, di ne di bona lerole la mofuta. You can just imagine. A ko nke kgopolong ya hao, ko nahane ha batho o ba bona le setjhaba se sengata ha ga le hwatata moo thweng ho a tjhesa la le tetera, empa Modimo a eme ka hodima bona ka leru le sa suthing. Mohlolo ha ne ba o bona, ba ile ba sukuluwa, ba joina tjhaba sa Israele. Come, tloho o njoine, re tsamaye mmoho le wena mohaung ona wa Modimo. Ba bang ba bona ha ba fihla mona ba sa le ba tswa Egepeta, ba bang ba bona ba fihla ba joina mona, ba tswa ba tswang teng, ba fihla ba joina Mohau wa Modimo. O tla utlwa ntho tlo jwetsa yona eo lefatshe le sa e tsebeng, eo lefatshe le kgallang ho e tseba, ke hore ba sa le ba tswa ba rwetse dieta tse sa le ba di rwala, sa le ba apara diphatlo tse sa le ba di apara, ba tlama diesele tsa bona, ba tlama dithoto tsa bona, ba di beha dikarekeng, ba hula thoto, ba tsamaya. Ha wa nkutlwa e sa le ba apara ka tsela ba apareng ka yona, ha ona nalla ka re mong kga mofufutso e ne re shebanang ka yona matsatsing ana. Ha o tsebe wa tumela polangwane eno e mong wa mo Afrika tla bo bolela ka mokgwa ga mofufutso ka teng, o sa tsebe mathata a leng ka raona. Hona le go mothuso to botsheya ka ena. Ho salang khona ntšeng hona jwale ha e kgethe tshobotsi, ha e kgethe motho ka rona o moholo kapa o bonyane, ha e kgethe morui kapa mofutsana, ha e kgethe moprista kapa motho e leng ke presidente, ha e kgethe rona o mo parlamente kapa mo parlamente, kaofela ha bona ba ya mobung o le mong. Mme re ko bolelle lebitleng ha ona thaka, ha ona ya moholo, ha ona monyane, kaofela lebitla le re sheba le lefatshe le re tadima, le re metsa ka o lekana. Sheba ho rona o tumme kapa ha wa tuma, ha o ya mobung lefatshe le o metsa, re tsamaya ka pace e lekanang kaofela, re tsamaya ka motjhini o le mong ka pace le nngwe ho ya tlase mobung, botebong le mpeng ya lefatshe. Mo lefatshe le re tadima, rona re hlokana hore re ratane. Ha rena Mohau wa Modimo, ha rena lerato, ha re utlwela le bohloko ho re tsebang ke o supana diphoso, le ho batlana diphoso, le ho shebana melato, mme qetelong ya dintho tsohle kgolo bothong le moyeng ha e biteng. Mohau wa Modimo ko sa feleng. Fela o ele hloko hobane ho na le mohlang Mohau ona o tla kwalwa, e beng ha ona kgona go fumana monyetla le nako ya go atomele pela Modimo, o bue le Modimo ona. E re a ke lele ke le tsa ke re e tsa ba bona hore Modimo ena wa ba etsa tsela ka ho loka. Imagine ka ke tsholo dieta le diphahlo e sa le tse sa le batho ka tsona ka ga Egepeta, ba shebile le watlele le fubeng, ha ba la ba shebile ho lona kae dipakeng, ha ba tswana le tswa le ho hata temono. Hona le mantswe ke a ratang ke yana a fumanang ho verse 14 a buang eo ke batlang ho a bua ho wena, ke o siya lona hore e tlare ha morao a o botsa, kopa o nke mantswe yona. Exodus chapter 13 verse 14. Kgaolo ke a leshome le metso meraro, kgaolo ke a leshome le metso meraro, temana ke a leshome le metso mene. Temana ke e ratang ena, ke batla ke lana ke re shebeng ka ke a ko nke o no e bale kgafetsa, o tlo tswa rona Modimo ha re ga dintho tsa hae when it comes to his planning ya Modimo kapa merero ya hae le biralo ya hae e reng ka bokamoso. E tla re ha morao a o botsa mehleng e tlang, hallo, mehleng e tlang, o nkutlwile hantle se nna thong ke temana ena e re e tla re ha mohlanka wa hao kapa morao a o botsa mehleng, lemong, nakong tse tlang, dilemong tse tlang, ha bue rona ke tse 10, ke tse 20, tse 50, ke tse 1000, o re tse tlang. Ha o botsa mehleng e tlang, a re na taba e reng, e bolela eng, moelelo wa yona ko o reng eng. O re ha o mo araba, o re ho yena, o re ha o mo araba wena, Jehova o re ntshitse ka letsoho le matla Egepeta tlung ya bohlanka. Ha ke batlo ya pele, wa tseba na o tswa kae, mme Mohau wa Modimo o bone,
o kene sepetlele wa tswa corona yo khitlile o hloka ho phefumologa wa kopa ho modimo Mohau a o fa Mohau wa kopa modimo Mohau a o nea Mohau wa kopa modimo Mohau a o apesa ka Mohau ba bang ba shwa tsatsing lona lena ka hora yona yeno ka motsotso ona o empa modimo a o fa phefumulo hape le monyetla a o fa ona wa Mohau wa hae hape hore o kgutle o tlo phela o lebetse ka shakulena o lebetse motsotsong ona hore o kgutla kae mme Mohau wa modimo o apesitse wa qetella wena o lebetse sa modimo a leng sona o so ikgomosetsa modimo ka sheko o ikgantshetsa modimo ka sheko o so ipona o le ya betere ka eng ya hao ke eng yeo bana ba hao o tla ba bolella yona hoba modimo wa o laela ka sheko hona Mohau o ko bontsheng ona o tlo ba bolelle hore holo hong eo ke neng ke le ho yona kgatelong ya corona kgatelong ya kankere kgatelong ya sebe modimo la ntsha ebe ke mona mo ke leng ka teng tseba hore modimo o ntshitseng bona ko le ka shakuleng o tla o beha moo wena ngwanaka o batlang ho ba teng ska tshepa eng kapo eng tshepa modimo tshaba sa Israel ha se le khorsel ha se ka ba sa kgahlwa ko rapela modimo wa ba Egepeta empa qetellong ka ra ba Egepeta bana ba Israel bana ba nyetswe ke ma Egepeta itse bana ba bona ba tswa ba satana ba tswa ba re bona ba tswa le batswadi ba bona bane modimo wa ntsa kgoleo ya ba banna ba bona ba re le rona re tsamaya le lona bana ba nyetswe ke bana ba Israel ha ba tswa ka Egepeta ba ile ba bolella le bona ba re ha e mo wa tsamaya monna wa ka ke tsamaya le wena nkebe ka sala ka Egepeta ke bone boholo le matla le Mohau wa modimo ka lona hobane wena o le wa tshepa modimo mme modimo wa ka o la hloleha ho nthusa le ho ntshebeletsa tshaba sa heso bana ba modimo o hodimo mahodimo we ke a le kopa ha ke re shebe Mohau ona o modimo a re tseditseng ona nako e fetileng hara di lockdown ka di lockdown tseo re di re channelang hore re se ke ra tseba modimo re se ke ra hlompha modimo se ke ra rapela modimo hara dinako ka bonako tse re feteng ho tsona re ntse re le kgatellong Mohau wa modimo re o bone ba bang ba tswile ditlileng tsa mafu jwalo ka nna le wena empa re kgonne ho bona Mohau wa modimo tlo re ho modimo ha re lo dula maotong a hae a re kwaele ka Mohau ona a re apese lerato la hae a re bontshe boholo ba hae hoba ha o bala mane dibukeng ya Exodus ho thwe qetellong ya dintho tsohle bo boholo ba bileng ba hlaka teng ke ba fihla lewatleng le lefubedu ka letsone le tona ne le thaba ka pele o bane le batla lefubedu ka morao ga Faro pele a hae le mothuthile ya ba sala morao ya re nke ke be ka phela ntle le makgobana ntshebeletseng dilemo le motse ngata ngata kana tswa bokgobeng mme se ka batla go khutlela teng ha Mohau wa modimo o fumana ha modimo Mohau wa hae o thotse tswa ha o tsamaya o se ka hlola khutlela morao se ka nna hetla morao tswela pele o bona Mohau wa modimo o dula Mohau wa modimo lerato la hae le o apese ka dinako tsohle mme modimo a khotse e tle ha o fitla pele ha o bona batho ba bang ba na le mathata o tsebe o phetela batho ba bang o ba bolelle ka Mohau ona o ileng wa o fihlela monne mong ha ngola le mmila thoko re Mohau ona sa le o fihle ke maketse fela hobane tse ding tsa dintho ne sena tsona ke na le tsona ka sheko tse ding tsa dintho ne sa di fuba ba bona ha bana mesebetsi wa sebetsa wena ka sheko ba bang ba go bala ba lapile wa ja tsatsi le thabang le dikelang wena ba bang ba lla bana wena modimo o etse ka Mohau o na le bona empa ha o bontshe Mohau wa modimo o fihletse boikgomoso bo tlose be a modimo ka pele boikakase ha bo tloe wena boikakaso le boikgantsho o di tlose peleng ya hao o tshepe modimo ka o sa enkane hoba modimo o rapelang ke modimo o dumelang hona o ke na le tshepo le tumelo ya hore tsena tsotlhe tse di etsana nako e fetileng di ne di bidietsa ho tla ha Kriste Yesu re ke re wena ha ke phethela bana ba modimo ba fitla ka pela le watle le fubedu ba batla ba koma ba dumaela ebe ding motse o khutela ho modimo hore ba lla ba re le watle le ka pela bona Faro ke ka morao ho no le betere
e khepita ho ya ona le mabita ba tla patwa teng ho no le bitiri ka nako tsa corona hobane ne re patwa re ko jwetse ho bitiri pele hobane modimo teng ho bohloko morao hobane kgatello e ngata ho molemo ho ba tshireletsong le mohaung le diatleng tsa modimo ho batla sa kgatallo ya motho ya o hlokelang mohau ha ba tata o bua dintho kaofela modimo go bona ba bolella hore ke itse ha ba tsamaya o ka utlwisisa ha o thwe re tsamaye ka pela rona hona le lewatle le lefubedu hona le ntho e leng sesitiso maphelong a rona hona le ntho e leng sesitiso ka pela hao hona le ntho e leng sesitiso ka pela ka mme modimo wa wena go forward tsamaya o ya pele ho twitsa ba kenya motho wa bona mosha fumana taelo ba kenya motho wa bona ka ga lewatle le lefubedu mosha phamisa le rile hae metsi a buleha a lewatle le lefubedu ba tsamaya moo mme ke moo modimo le nteng mohau wa hae ko sa feleng re bone mohau wa modimo mme dikereke di a bulwa di a kwalwa di a bulwa di a kwalwa empa moo re kwang dijo teng ha o bulwe ha o kwalwe hula ho butswe ka dinako tsohle le lenane le kenang ka hare ha le lekalokalo le lengata ha mme ka nako ha lena le nomoro e re ko bolelle ha ona lena le beuweng ho thibela ba kene ka ke dijo empa ona dikgwebo tse kwalwang jalo ka kereke ya modimo e kwalwang mo bana ba modimo ba tla fumana matla a modimo teng mo ba tla fumana ba batho ba recharge matla a bona le tumelo tsa bona di a kwalwa mme ha di kwalwa ho bewa manane ka nako ho kwalwa ka e tle ho kwalwa tsiu ka ba le mokgwa hore batho ba kene ba rapele lebaka le teng hona le ntho o e tlwaetswang o sa e tlwaelang o tlwaetswa ho dula bophelo bo senang bomodimo o beuwa thoko le modimo o tlwaetswa ho dule sebakeng se senang modimo o tlwaetswa sebaka seo thweng o dule o ikgetheile mane tronkong tjhankaneng mane hona le sebaka se reng ha o bona kare o mo frefre haholo ho tu uswa ho thweng ke isolation ntho e tsuwang hona jwale bokreste bo bewe on isolation bo bewe sebakeng sa boikgutso hore se ke ba phela ho hang ho o ipatle o ipatlisise mme nka monyetla ona hore o be le dikamano tse nepahetseng tse hlwekileng tse tiileng tse hlakileng le modimo wa hao modimo wa hao tswa re etse hantle e tla ha ntse re bona ditsela kaofela tsona di etsahala mohau wa modimo o santsane o le teng hobane so le haufinyana le ho kwalwa re atumele ho yena re utlwe ha bua le rona mme re mo mamele le ka nnete e tlare ha ba pele e ba ba morao mme ba morao e ba ba pele o ska ba fungwana o tsitsinyehile hobane nako e re fitileng ho yona ke nako ya tlhokolo mme a sefa ha o monate ho ba bohloko ba bang re le ba le metwa ba bang re ba le mehwabadi empa mehwabadi yao ha ebe mehwabadi tla re isupa re ke baka la mohau wa modimo e bentse ke le teng le kasheko e ra o itshupa mohlomong hore ke la lefu la tswekere ke la lefu la high blood ke la lefu la cancer ke le ka tshwarwa ke corona la ntsiela eng empa mohau wa modimo e la hobane o ile wa o bona o bolelle ba bang le ba bang ka mohau wa modimo mme modimo a tla o etse hantle ngwaneso a o apese ka lerato la hae a o apese ka mohau wa hae mme tla ga re rapela re kwala tshebeletso ena modimo a tla be le wena hohle mo leng hona teng o tlo tsebe ha ona modimo o mong ntle le modimo o ile ba teng nakong ya kgale ena modimo wa maobane modimo wa maoba ke modimo wa kasheko e tla nna be modimo wa kamoso mme o bohle ba dumelang hona ba itshwarelang le ho itshepela hona ore ha fela le dumela ho nna le kgolwa ho nna hore tsohle tse ke di etsang di tla etsahala mme lefatshe lena le tlameha le utlwe ka wena hobane o le modimo wa nnete ore ha thaba sa se dumelang ho nna se ka hweletsa ke tla se utlwa mme ke tla fodisa lefatshe la sona ha fela re dumela ho ona mme ha fela lefatshe tse le re etsa tjena re sa kopane ra dumela ho modimo ona o ntse le mahodimo le lefatshe mohau ona wa hae o soka re o bona ka o tshwana ha ona mo re yang teng mme re tleng ka bohle ho ya ka dinaha tsohle ka mafatshe ohle hobane ha o ka sheba mebuso ya rona e jaifa tantshe ya lefatshe e a re lahlehisa ha ba re tsotelle ha ba re kgathalle ke ka bona fela ha bana modimo mme lefatshe le sena modimo le ketapele sena modimo ke lefatshe le setjhaba se lahlehileng
ha re rapeleng motho wa modimo bohle mo le leng mo teng modimo a re tsa ntle ga hauhele ka Christ Jesu modimo ntse male mo dileng fatshe ga o leboha sho fa lokile re leba lerato le go bontsheng lona re leba thuto le nako go fileng yona re bue le gona modimo go utlwile o modimo o etellang pele ha o modimo o shebellang o ntso le teng le hona jwale o tla dula le teng ka nako e tlang mme o tla dula le teng ho bohle ba dumelang ona ba o tshepang ba dumelang hore mohau wa hao o ntso na le gona le kasheko lena ba ntse ba shwa batho ba modimo ba fela lefatshe ntse le ba metsa le a hlama le ba metsa o sa re file monyetla wa ho phela le kasheko re hauhela re utlwela bohloko modimo re le tjhabana sa hao se fokolang re apese ka ho loka modimo e ba le sehlophana sena se kopantseng kopano ena se kopantseng channel ena gore re kgone modimo re ne re bue le wena re bue le ka wena modimo go rorise re o phamise mme lefatshe lohle le o tsebe go ntse le teng tshwarelong ya dibitsa rona mohaung ona ohle go fileng ngwana modimo re dutse ho ona hobane re na le tshepo ya gore haufinyana ha otle re tla nkela lodimo la hao ka Christ Jesu ya tlang haufinyana amen. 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 Ga ntle ga leboa hle moholo wa ka mo ya ka tehang ge a leboa ke lemohile gore a o se sempe o teng mono ke bona ke menkgelleng ke a tshepa ke le bitso la hae le mme le tshabisa le go thothe le buile haholo hle le bohle ba sa ka ba fana ka di-comment tsa bona empa ba ntse ba tsheditse ho fihla motseng ona mogala modimo a be le rona bohle moholo wa ka ke bone dipotso kapa tsona dikopo tsa dithapelo empa he o sentse thapelo e ka retsang ntate ge le buile haholo ka kgaso ena ya kajeno mo ya ratehang ka neta kopa gore ge tle ge go sala ha monate mogala modimo a ka borokela wena o fihla nako e tlang morena wa kgotso a be le wena ha ebe kgotso ntate kgotso